Hnub no ces hnub thib ob na peb tuaj khawb qos na, hnub no ces peb tuaj khawb tso peb muag nyoos ntawm teb no xwb na, peb tsis thauj pem tsev na. Nyab los cov me nyuam na, peb sawv daws tuaj no ces peb pib pab txiav kav no na. Teb kuj fab kawg thiab na, muaj muaj xyoob sab tim no, nyob rau sab tid thiaj tsis muaj xyoob. Ua yus, kuv twb tias puas tau cai dej puas tau tso dej, nej yeej tsis muaj tus teb kuv na. No peb tsis nco qab nqa dej thiab no na. Rho tas tam no no, rho tas ntuj kawg na. Tab tom kuv rho rho no noj sab tiag tiag li na, ces no ob tug pas ntawm no rho na, kuv tab tom yuav rho rau no. Sab sab plaws li na ib tsoom phooj ywg na. Tam sim no ces rho ces ib txhia muab khaws no ces ib txhia ho yog tus khawb hauv tsob qos thiab dam lawm mus cas rau hauv no. Tej no muaj xyoob xyoob fab kawg na, nag hmo peb khawb sab tim no ces lub roob tim no ces tsis fab heev na. Sab tim no tsis muaj xyoob ces tsis fab na, ho sab no ces muaj xyoob ces fab fab xyoob xyoob loj loj na. Txog 1 moos ces peb los txiav na. Muab txiav ua ib pawg ib pawg ib pawg ces yuav ev pem rau sab tid na. Muaj ib qho me nyuam kwj ha kem na, kuv tus nyab txiav tas no. Mus txiav ces xa pov rau tim lub tsheb tim no na. Sawv ntuj kub kawg na, txoj kev ua qos mas tsis yooj yim li na. No cov me nyuam yaus yuav npaj ev na. Nej ev nej puas sab no me ntxhais? Sab. Cov me nyuam tub me nyuam ntxhais na, cov peb txiav no lawv ev qhov no mus rau tid. Ev qhov no hla qhov me nyuam koob hoob ntawm no mus rau sab tid. Yog txhob muaj koob hoob ces peb muab tsheb tuaj sab tim no, sis muaj koob hoob twb tsis laib yuav laib ev. Peb los txiav qhov no ntxiv. Tij cov qos ntev ntev zoo nkauj lawm, cov qos no ntev tiag tiag, ib ya ntshe twb muaj 1 mev no. Pub pem no los rau pug ntawm no na. Cov qos ntawd ntug laib ntev thiab zoo nkauj tshaj plaws li na ib tsoom phooj ywg na. Zoo zoo nkauj na. Zoo nkauj tshaj plaws, tsis muaj cov qos ntev, ntug laib ntev npaum li no li na. Cov no ntug laib zoo nkauj tshaj plaws, ntev tshaj plaws li na. Twb cog tsis tau muaj ib xyoos na. Ntug laib zoo nkauj kawg na. Peb cov me nyuam es los nchuav no na, peb txiav tas ces peb los ntim na. Cov me nyuam es qos na, es los li no ces lawv ib pawg no es tseem tsis tau tas na. Es tseem tsis tau tas ces peb los muab ntim rau hnab ces ib pliag lawv tuaj tso peb mam li luj na. Sim no los kuj yuav tsaus ntuj thiab na, tsis no ces twb yog 4 moos lub hnub twb yuav poob li no thiab na. Peb seb peb ua tas puas tau tsaus ntuj na. Ua tas ces kuv tus nyab thiab kuv tus aib peb peb leeg los txiav, ho peb cov me nyuam yaus yog tsib leeg ntawd ev na, peb cov me nyuam loj yam no na. Kuv ob tug nyab cov me nyuam na. Es cov me nyuam yaus kuj nquag kawg thiab, lawv thiaj ev tau ib pawg ntau li no na. Ib tsoom phooj ywg na, ev los ntxiv thiab los tom no los na, ev pub tom no los nchuav no na. Hnub no ces peb tsis tsuav na, hnub no ces peb yuav muag nyoos lawm tuaj yuav pem teb na. Hmoob mas ua teb qos ntau tshaj plaws na, daim tim tus ncej fab fab tim no, dawb dawb tim no ces yog lawv ziab qos ntau, es hnub no lawv tuaj yuav qos tim no lub tsheb na thiab cov hnab qos na. Nyob rau teb chaws no mas lawv nquag ua qos tshaj plaws na. Ua qos ntau kawg na. No na, kuv tus nyab lawv cov ces tseem suav tag nrho qhov no rau pem saum roob ntau plaws ntxeev hlo sab nraud sab tod. Qos saum ntau kawg na. Ib tsoom phooj ywg, ib nyuag qhov khawb tas me me no xwb. No na, peb cov me nyuam ev qos na, nquag tshaj plaws li na. Tus ntawm no ces yog kuv tus nyab ntawm no tus tub, ho tus ntawm no ces yog tus nyab es yau nyob tim tsev tus tub. Tus no ces yog tus nyab uas tsis tuaj ntawm no tus ntxhais. Peb cov me nyuam twb coob nquag xwb na, twb tuaj pab niam pab txiv ua liaj ua teb, ev qos, tuaj nrog peb khawb qos na. Hnub nyoog ces nyuam qhuav yog 11 12 xyoos na. Twb coob nquag xwb na. Tau 80, zaum no ces los luj muag na. Zaum no ces, ha, ua cas sau tsis lawv 80 na? Dag lawm. Zaum no ces tab tom los luj muag na. Sau tsev zoo nkauj los lam sau li mas. Hnyav tiag tiag li na. Npaj no puas ntau 100? Khaws kiag qhov ntxiv kom 100 kiag mas. Qhov no tab tom muaj 100 lub. Zaum no ces los luj li no na. Nees loj, loj nees. 100, 101. Nees loj, loj nees, 100, 101. Luj ntawm no ces mam muab tsaws nce rau saum lub tsheb saum no na, tsheb siab kawg nkaus li na. Hauj li 75, 75, tab tom 75 na. Rov qab luj teev thib ob na, teev thib peb, teev tshiab, teev thib plaub thib tsib na. Koj twb tsis ntoo ntev puas tas los ne nyab? Ua yus. Hnyav kawg kiag. Khaws qhov ntawd kom tau ntxiv rau, kom rov qab muab 75 thiab. Khaws yuav ya me los ntxiv. Tab tom 75 dua. No na, tso siab mus no na. Ua yuav vau lauj. Khaws los ntxiv. Laib kawg mas cov ncauj peb pav dhau tom ko. Sab kawg na, ua qos no. Ua ib hnub tsam no ces nyuam qhuav laib luj no xwb. Ib hnab ces twb muaj 40 lus, 50 lus, 30 lus na. 72 tawm, muab ib qho los ntxiv kiag kom rov qab muaj 75 mas. Tawm muab ntxiv. Ib yam me. Xav luag si na. 75. Ces peb luj tag nrho rau saum lub tsheb na, ntau kawg kiag plaws li na. 36, 35. Xav muab coj los cia es tsuav mam ziab na. Peb khaws tag nrho 35 hnab na. Laij seb muaj pes tsawg pua kis lus na. Me ntxhais, koj puas tau npaj lab nyiaj? Koj puas tau npaj lab nyiaj? Tsis tau los? ມີກາງມັນຫຼາຍຕອນໄວ້ເດີ ມາຂໍແນວນຳເດີ. ເອົາໄວ້ເຮີ້ຍນະ ກາງມັນນະ ຢ່າມາເອົາແນວນຳ. ປີໜ້າຂ້ອຍກໍຊິປູກເອເອໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຂາແຫ້ງເນາະ ບັດນີ້ເນາະ Peb tuaj muag qos. ເອົາ ລອງເບິ່ງສອງຄົນ ເອົາ ສາມ ເອົາ ສອງ ເຮັດ ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ. Hais tias nyuam nplog, thab nyuam nplog lawv tas ko yam kuv qab zoo. Tsoom tub Koj twb tias pav rau li lawv tsaws ces lawv twb muab hle li. Tej pav zoo zog koj twb hais ntawd. Hais tias tsam lawv muab hliv saud no, lawv thiaj tsis muaj ntsa ne. Thiaj muaj ntsa mas lawv cia li hliv saud mas thiaj tsis puv lawv tsev thiab. Lawv coj mus ziab los lawv coj pais nyuj nyoos na. Twb ib, khua li ib, khua li ib, yog yus tub tub. Tsis ntau. Yog na, ib tug nqa ib tug tsis tau nqa na. Ib ob peb. Ib ob peb. Cov lawv ntawd ces tiag lawv xav no ces lawv mob plab os. Mas mob, yog nkaus ces tsis mob plab. Yog, cov lawm. Cov no ces yog nyab niam nkawd cov na, sab tshaj plaws. No lub tag nrho rau saum tsheb no na, ntev ntau tshaj plaws na. Sab tiag tiag na ib tsoom phooj ywg na.